Pour le droit de naître, vivre, travailler, se soigner et décider au pays. Aie restart de job au Pelzo, aie fait gagner, hag n'a que possible d'on gisekin quoi. Peur Baloche. Un abaden gant Thomas Laken. Un dut ar vro. Ar vro un dut. Red e kredi a red e kaouners. Salut dir tout, de genver peur baloch heye e vo klewe de Neila Baden diwar tem an hospitalioù publik, a zo bec'hwarne en breiz evel elehal, e keitse e faute d'ar gwarnamanchou biana troas an dispignoù publik a re ar yehet en o zouesk. Pedet mam daouzin da zont da gomz deus an danve e studio Radio Treger Gwelo e tiavro Gwengom, Caroline Trouillet, a zo kazeteneras vid ar media dizal splan, a Gaël Roblin, a zo konsai er ker e Gwengom, a difen er anved mad menonjou an tuklei dizal c'hour breizek. Hospitalioù publik, un distruj programmet, ur mahat vid ar genat prevez, selare anno an enklask bedembanet gant splan etre miz Gwere a miz Gwengolo david pemwar nugen. Aboué Pelzo et metut splan eve ragwelet a laket en pleustr diskar an hospitalioù publik a meur a dal a zo d'an dispense emañ ar yehet evit an ol en arvar braz. Kartenou resis hag un enklask pinvik hardi a gafet war splan pik org da gompren an draman, emañ ar servijoù urgensou en argol, aboué ma oa bechanchet ar mod da c'hantaoui an hospitalioù e ha an hospitalioù publik en dro evel mara an embregerejou, a kevezerez etre an hospitalioù publik, a kemedal etre a republik hag a rebrevez. En ur stad fall emañ savadurioù an hospitalioù, emañ a remañ o c'hoai war gol a tremen skuiz mao e labourerien an hospitalioù. Darn deus un dud klan c'hoaz nenke ken da gad ar meudeusin, a keitse emañ ar sektor prevez o rozeli arc'hant kenera dre ma kresk ar mahat bopet. Fe tan valware an dolen med sklerijen so diwar ar stourm kaset gant an dud war an dachen hag evo komzet die neuhe deus diskoulmou vel a re embannet gant Gaël Roblin en deus avet ur hiniglezen vid ober un tolarnot rei da ranvro breiz barregejou fiskal ben stourm en ban dezerchou mezegel hag a lojeiz diar. Setu un tamm emrenerez war dachen ar yehet koa. De se vo koze dustu war lec'h un tamm zonerez, da lansan an abaden, hag ye e mesk trawal evo komz deus tigwilioù di Gwengom, lem an evit ket ganet bugale, a boe a c'hwec'h war nugen a vizebrel dovil tri war nugen. Martise un dra da lâret war ze Gaël war penons e c'hoarvet an tro pezel tigwilioù di Gwengom. On a des tout donné de labourer en hôpital à Mamba Gwengam à la résie Pelzo. Pas c'hoarvez gant ar syndicat joue en dû de labourer en hôpital Clem. War mon m'avait discar et ar servijou. Ve la varet gant ar pen ou braz, ar enerien, pas o beur re a drous peogwir a brut val d'an hospital. Andraze a glever ingal. A pa c'hoarvez gant ar c'homite ou a zifen ar service publik vel m'ave Gwengam e kareiz pe e l'anurn e pandi un tamm e pepler. O beur trouz semblez gant syndicat joue en hospital, vel la varet ar mem estrade, vel la varet pas o beur re a drous peogwir zer a bot fall a vo diesor kendre ritut de zone de la bourrade gant om dreistol vid ar service gwilioudi, peogwir gure ar service gwilioudi neus un dalvou degez denel da gentan tout hag evel just na digez ket arc'hant barz ar c'hef vel zo bet displayet met un arouez politik ele un sort totem evit tud ar vro pugur an dud a fel de kenderel da reier vue
et l'air main au jaume, et l'air même au histoire, aux enquêtes, aux familles, aux rijoux. Une affaire fromouzo. Et ja, une affaire affective, also mesket gant ar politique erez, a gant mon endro en hospitaliou, zezo lusier de verre, hag évident dit lenidi, evel juste et a bouez braz, l'arrêt d'andud, tuzodor don d'ober annes barz me fares, pegur zo peadra de vevomad, l'arbour zo a peadra de vonet d'ar empred gant ur médecine, pe de ve en mam pe tad, eb kemerre a risklou, pa voret gwilioudi, komer an ent a gober ar vejouent, pe, setu, an raze zo ar guzenou ive, quoi. Mais par c'hoarvez gant an dilenidi, peurliesen c'hoarvez kalz goude, ma vije begret gant ar syndikajou hag ar chomiteu skoazel. Sevel goulenou intive. An ARS la var ar memestra. A rabat ober trouz. Ze da gas o ke brut va dim, na jikou roket vid digas medicinet surgeonet klandiurezet amiegezet peme warme. Me ben ar fin ne ket gwir. Tout ze zo fos pen da ben. Pugur, vel ma zo bet lavaret diskouezet splant, pat pel e gwen-gam neus ket bet a vruderez vit tut an tut da labourat en hospital da gemer plas an dud a oa ezom dionte evit ma drofe ar servij gwiliou didas, quoi. Neus ket ur youl gant an ARS da lakad ar servij publik da vont endro en un doare reiz. A goaz ur c'hoaz, rebechet ve d'an dud zo perz deus ar publik, pugur e komzom deus ar mat publik, ar mat boutin, an ar c'hant publik, rebechet ve de rei o zonj, en un doare peurlesan e garat tre. Hag eve lakene kablus de stad truezus an treou en hospital, a ben ar fin ve klasket lakene de devel, o laret rit kebil, nim ra vardro, nim zo tud arbenik, nim zo barek war tutze, e mom e tre tud vur, hag a war peseur mod ober, en gwirionne pa goger gant c'hoarvezede ganin, komz gant tud a oa e kabinet ur ministre Rousseau, da skouar, hag an draze a zo mat da c'houzout, da c'houze a oa koz deus star randvro ar yec'hed le plan régional de santé, a oa war nes bezan en bornet gant an ARS, a pep strolegez moa de voti vit an draze. A gomom deud a ben de stankan en tormig an traoù e gwen-gam, a oa an krog de doul an koz gant servij ar ministre. A pad ar gojeaden, on en em rentet kon, ne ouie ket, an dud a o kojeal ganin, e oa hospital gwen-gam stag deus ur c'harter a zo QPV, quartier prioritaire de ville. Da la rede, neus ket kalz eo journ ar war, neus ket karterou else, zo karterou a zo gant desverkou social negativel, karterou diez, karterou proletour, poblek tre, gant kalz a du dilabour, kalz a du do tont brouioal, gwire, hag e gwen-gam mem unan braz, ha deus Kastelpik, betek a Rodourou, karter a Rodourou a zant vedmad, a karter la Madeleine, tout ze a nolet, a zo QPV gwen-gam, pem dregant varnugen deus an dud zo chome gwen-gam zo chome c'harter ze, a ze zo a c'harter zo QPV. Da la rede, c'harter ze zo diez a manjou, vin monet d'ar empret gant ur medicine. A piou la varze ar stad, a la var an draze. Ministre erez an diabar, spegur ar gevrat a zo kensin et etre un tiker, un departament hag ar prefeti, a zo sinet bep pembloa, dramzonj, evit arrantaoui a c'harterouze, a zo sinet gant servijou ar stad, an arrant zo tont deus ar stad. Ba ne ouie ket, servijou ar ministre, e oa stag hospital gwen-gam, a ben ar fin, e oa stok a stok deus ar c'harterze. Me meus bevet pat pel ar c'harterze, an dud oa kustum mont an hospital vit tapet ur medecine, puis an e oa ket, pe ne oa ket rawar. Hag e pa moa toulet koz gante, o doa goulenet gant renerez an ARS, zo et kuit neveso, mais vous nous l'aviez pas dit. No doa ket komzet ken etreze deus an draze, hag e oan o komz e vizio gant tud a oa e Paris, hag e moa la varede, me jurwar peus implijet Google Maps, peus beskrivet de Guingamp, a peus gwalet a oa parkeier, a oa taken glas, tro dro, a peus jonge, y a pas de QPV, mais ben an zo un, pe ur moment ur ger vin, gwire, ur ger bo pret. A neus ket kalz karterou a zo
pauror vita harter ouze et randvro breiz, puis ar ger baouran a zo e randvro breiz gwengam a Blanmour da harter ouze just war. A Carterouzo a oa QPV nintik en ez ambriek. Peogwir in rebin vidik e tre kromelou, la varanket d'un dibama de vitud ambriek. Mais andraze a zo spontus memestra. En ARS, n'en oa kekemereze kon en danevel a oa be rentet dans dud a oa e kark deus an teuliajou ministrerez e Paris, a gevel just ministrerez e Paris. O doa d'ober vardro nouspet d'hospital a oa digweder mem stad e pepler stad a pel ur c'hoaz broioù tramor a zo din d'an obeli. A gaze vel ermad an ARS na lavar ket peptra. Peogwir e kendalc'hon vardu e kendalc'hon d'ober o labour pemdeziek evit tizout palioù a zo bet en bornet barz d'an evelou. D'an evelou a zo beskrivet gant kabinej ou privez vel an o trou Rossetti a zo bruden mad amant e gwengam hag da la rede an service public an ARS a ro errand da duzo divid rentan d'an evel bon fa just renten ven d'an evel di war ar goulenn a zo zavet hag barzant d'an evel ze le rapport Rossetti e oa skrivet peptra. Ya da la rede da wil da war nugen an ARS a ginigi zeri an tigwelioudi a zeri ar surgioneres nonsde par gwengom. Marteze Caroline Trouillet c'hellfes la red un dra warze peogwir pa velenet un enklask ve komprenet me meustra ve fe startri bremañ had digori an tigwelioudi peogwir velard neket zerat met neket digor pendaben peogwir eve geuiet a mehet hag a zo vont de wioudi men eve ket gant bugal ekin hag pet marc'hant de la dia met an eiloden a fer ar surgioneres nonsade a ze zo marteze ur volonté war an dachen de viret ze eve fe moyen de vean operatet mosse de annonce bar gwengam. Ja. Bon, ben a fin ebe la redian gant pen bras deus ar hospital Djengan, pas rener an hospital, mais représentant d'un médicinet d'un hospital. Ebe la red, non, ne verna ket voke neus ket gout drouz ebet war an la chirurgie. Surgioneres. Veur surgioneres en hospital Gwengam, mais partout e brez en hospitalio e brez ve duelet mieux a plaçao et l'air ou eliao vel mem plaret un tom a bretor. Ar pal gant ar stad ya kreskin niver an médecine ambulatoire ar surgioneres ambulatoire evit dis kreskin niver a uelo ben a fin a dispign nebetor a arc'han. Mais un dra contradictoire davat car ben a fin herve médicinet a rener an hospital m'en rencontret. Ze gouska ker d'un hospitalio ben a fin ober surgioneres a medicine warande ipchin. Ze gouska ker car prijoù an médecine ambulatoire ar priz neke mad herve reolen a rantaoui prijoù herve an ober ze neke pen mad ouz pen de ze interessant evel just interessant mad evit en dud chom an hospital pa den de hipchin a pas bout red chom de gousket en an hospital mais neus ket moyennao a war ermez d'an hospitalio et tcherio evit ober war dro apre derrière dud a gout an opération ambulatoire. Neuzen a vechou vet duelet tud hag a zo be operet herve just pa d'an de hag neus a fer da bout pre derrière en dro hag a zo duelet en dro en hospitalio pe tud hag a webe operet pa d'an diouz en de en klinik
hag an eus afer bout prederiet, mais un hôpital public ar lec'h, quoi. Zewe memestra un tamm a ik anver hospital Karez. Ya pelzo e beskrivet an navel ou ret an hospital pas ober surgeonnaires diouz noz, mais diouz un dehipchin a kloza iwe an ties d'huilioudi. Pezom tam avel gant Djengan bopet eve laret gant eve aliet gant expertou an ARS an daouzra, quoi. Kloza an ties d'huilioudi a ober muor a médecine ambulatoire. Mais bon, c'est prone de gant regadado public pelzo. Et ben a fin ma skan an hospitalio bihan gojen deze. Ja, marteze just war pugur teus komz deus Karez hag Gaël Roblin bozom neus komz deus ar fet de marteze oa kebet traoù dileni di am bar vro pe war drol an urn pe lerhal o stour meneb na viche reoliet an urgensou ba Karez bepret pez eve gwelet e ar stourm neus un effet pugur megafti penket an mis Gwengolo oa bekavet ur meudeusin ben ar fin de halet had digeri an urgensou war an de ben ar fin. Zepeus compte d'un temps barz an enklas que Karez a zo an tamm spicial pugur a fet politik erez e stert marteze d'an ARS lakaet e pleust ar pez a faot fe dei ober. Ja. Vel zo belaret gant penaos rener ar vedicinet Hospital Brest o tam bloavejoù zo si vous fermez si on ferme la maternité à Guingamp, il faut être sûr d'avoir les moyens de payer une compagnie de CRS. Karez. Karez, ouais. Mais ya duere ar stom braz a obe duelet e Karez il est fait d'eau. pression politique, pression locale. Mais bon, une histoire, un tome spécial, zo est très brèche à Karez, car dans l'hôpital, zo liamet, fusionnet de ce pelzo et do Vilnau. Zen mieux Arok webe crouet les GHT, les groupements hospitaliers. Andez a hiri, ima roes possible diolet an ties d'huilioudi vel un ain kare e l'air ima do kan d'huilioud bemple, car ranet ebe post labour me gant amiegez neke eiz da rana post gant vedicinet arbenik. Ja, pa vered l'akadennu d'or kalz a ent ben ar fin neket diskoul marteze war hir dermen ben ar fin, quoi. Starde. Ba ya, hag surjournerien medicinet hag laboure urgenso e Brest. Et ouen tamm fulor ue dor sonj neus ket aran neus ket un diouer an medicinet de zo e Brest iwe e pepler ben ar fin. Zene ar short kenstrivadek ve duelet etre hospitalio bras a Bihan-Nor ve duelet ue etre pondi a en orion. Sterde de pondi sacha medicinet evit labour en trumado e sa visuel a medicinet a labour en orion vechoun deus ket c'hoant peta pondi ka nanzo hirawar an deus vore skan ben an fin ar service en orion, oui. Marteze justoire pegurement an rolach o c'hoai de gomz deus diskoulmou marteze hag e kinig an dor klewet un den hag a handvit o tau Jean-Pierre Bay hag a oa zo bet pen service e penonz pen hospital randvro a skolver Brest
hag oa bet a terset gani neus ket keit sezo pa na gret un dremenaden ba sant ke justo hag a vo komz de se chilaom nean. Montroulous zo bar GHT Brest, a bar Montroulous zo réanimation, bar Lannion neus ket réanimation, a megafti gwellor viché labourat Lannion gant Montroulous, mateze gwem gant Kares, vouejal vers un hôpital bar Homun. A bremañ médecine zo évolué à un hôpital carré pe Lannion n'est que cap de chambre isolée CHU de Brest zo pervoir un kilomètre de carré neus que tren a gwemgant zo daougen kilomètre de carré an eus tren. Vijiket voilà la groupement bar Kreis Breis, par Korn Kreis Breis, a viché la brotte Sambleus. Songe en rang, j'ai acheté zo gouet vit Larat Hospital Bion, un vide Ober place clinico privé. Gaël Roblin, marteze lardem buan a buan, petra zo koz penaos teus ret an o degez gant Jean-Pierre Bay hag ur jonj war pez a lar. Bah, mais moi, Gret, naoudegez gant Jean-Pierre Bay, pa oa deud de gojel zant ke perro, ça dit pedet oa bet gant ar mer, Olivier Ouzet, a zo onden a oberiontre vardachen a yahed, a glask vel kalzigedu er vro gola d'ar jeu, a Jean-Pierre Bay na c'hant don de gamer ar goz pa oan 2 me de ginik a c'hinig lezen am eus skrivet. Kom se diwar ben just war l'air. A Jean-Pierre Bay oa talvoud dustre a pez ne oa lavaret dans DVC hag a momo pa oa esklev edive. Jean-Pierre Bay zo den zo deus pempoul, an ve mat ar vro amañ, a neus gret tout evue service public. An den zo chomet feal d'ar service public, ani je gueule de oberkastre oa la gont un miglior ar an eus ke grit. Man bremañ war eleve, hag emañ o c'henem jonchal bende war ar mod a ozo wel ar bue a yechet ar vreton hag an raze hag avon dispar. A pli justre de glewed a kent illustre, men moi desket be an trao gantan e korf nebet ur you, spen e pedagogel war, ne gemerket an dud di war an ul, vel mara medicine et peur liesant, an raze zo pli just. A gure, laren eus an dra a zo pouezus mat. Un dra a zo bet en istor Breis neveso, neus chinchet, neus pouezet c'hoaz muior var an digem pouez a zo, a velomp a zo deskriven matre gant Caroline Trouillet hag an ar gelaouenz plan. Kroet zo bet GHTU, le groupement hospitalier de territoire, hag a zo diazezet, trodro, ne ket da gerioù braz, met da veur gerioù. Meur ger oazon, meur ger Brest, meur ger naonet, a zo strolegejou, a zo gant budgetou, a zo brasor outini ar an vro. A ze oa ke gwir ugent laso, oa ke de ze. Ze zo bekrouet e daovil pemzek. Hag ben ar fin pa zeller deus ar karten ar vro, peller ave 10 ur c'hoaz ar jeu vidmont e dar empret gant ar service publik yaret, ben ar fin en ur seurt takat kreiz, zo kreiz ar vro, zo led an war, a 2 an d'anteur doz er c'heller kregi gant Lannion, mont de Wengam, diez ar manjouve l'an dernier, e Montroulez ive a alies, e pondi, betek an orion. Gant piou man ar muian a c'halout, gant an hospitalioù a zo e meur gerioù. E Brest a geraon. Kareiz zo ur ger chans di chans war an dro, men dormig o heun e kres Breis vel zo belaret, me stagin a boe daovil nao deus CHU Brest, ben ar fin vite torpen, men ni e gwengam nom ke stag deus CHU ebet.
velmement vite pandi allons on unan. Ben c'est nom que des denus, nom que d'intérêt en vidar pen ou bras au ren RGHTU. Agazo au wellet aux ailes douzom veller mahat zo de dapet vraiment et de devait en bout intré azezo neve a war ive revu pmd armand mon et dar impred gant ur médecine spécialisée pe même ur médecine famille a muur c'hoaz vit en hospital mon betek brist pe dar raon gant an dud pugur an euskutur beur vardro mais c'hoar vez aider gant an ol ar an maman ben ar fin e sor mon ara buanor daouz d'an ent a zo d'ober vid mont betek brest per raon de glasken diskoulm devait en d'ober vardro a yeret vid de jo maman er vro hag ar pez a lavar Jean-Pierre Bay ne kezo de gurione un digem poezo etre ar c'herioù bras-mat a zo meurgerioù bremañ hag ar vro zo kreiz breiz gant ur sterled on ne ket kreiz breiz ar poer ep ket mais un tamm mad led an or zo un digem poez sokial hag ive un dra ne ket just pe gant an eus ket ar memez d'ar empred gant ar service publik hag gant ar yec'het hag ar c'henigou vel mara damzonj a zo deut mad evit magan zonjou an dud o deus ran chanch entre ou varantu mat ne ket varantu fall pe a zeve gren mat gant an ARS. Ar teze neveziaden Caroline Trouillet war pez lar Jean-Pierre Bay hag l'arret eus di me meustra mez an abaden an dud peus a terset oa ket o speret gant klask diskoulmou ken braz oa ar c'hudenou met mar teze peus pet klevet tro me meustra. Diskoulmo simple pas war a zo ben a fin non mais évident ya diwa ben an diwer a vedicinet neus ket a oan a war hag zo belaket evit stum a nei a ze neve ket chilaouet a liestre ben a fin ni ouera mad war neus ket medicinet a war ave chilaouet bemde a mur ave stumet mais ni ket niver eus a war surtout neus ket belaket a ran evit stum a nei iwe goude an kaden ar Covid hebe gwelait gopr an amregereri an hospital e penchetan hag ar fin o red micher o carrière mais ne ket bet seurt ebet evit a re hag zo e kreiz o red micher de la rebe a reg ar pe brasan de zon bet tutet oui ya vraiment quoi ben ya l'arrêt ebe l'arrêt gant ba erou pas dans hospitalio ou diwalet gant o dispegnaou e kanver medicinet d'intérim et tretan mais ememestro ne ket beret netra vit sracha medicinet da zo en titre se zo goz an deus aeri vet duelet mur a vezicinet hag a ar kuit deus ar service publik evit mont ar klinikoù privé ze belaret gant o bern tud hag a mam an terset e pad an klask a risk braz a zo gant an draz quoi a trumado un tamm mi special mod privé sue zo be krouet e breiz evit vez Sacha aussi avait dessiné de glabour en urgence en hospitalio public car tchen intéressant et condition labour avec iniget gant agenat privé ya discoulmo simple a war a zo mais responsabilité politique et neus ket begret nitra en speret se en hense a ba we ugen vle un tamm sterde bout optimiste Marteze da chui an abaden de gomz deus me meustra kinigou pegur aze zo kinigou
penons fétis. Gaël Roblin hag zo ganem kinnig etus lezen hag etus kinnig eto ar lerc'hen ar senet. Ma ve tapet 100 000 sinadur a rok kreiz mis kerdu e vo marteze zellet diontan a dost gant vela kuzuliadeg a brezidant enan duan pel usdem. Bon, pel tri hom deus an niver a zinadurioù, mais en tuant da ze, lardem un tamm petra zo barza hiniglezen se, a petra ar speret ben ar fin. Daudra ben ar fin zo daouel. Bep troum a vez eret ur service en un hospital, lak andraze a lak a diez an dud, vel just var ar vu e pemde, mais ben ar fin e bevet fall ive, gant an dud peur ve komprenet hag andraze a zo sklerant d'ur berntud dizunvel, non eus ket ur gerd a l'ar var ar mod ma ve a ozet ar service public. Ma c'hoarvez ganom vel citoyen syndikalour pe dilenat laret un dra bennak, vez la varadim ne sel ket ouzom, pa vez goulennet rentaou kon gant splan kazetenarien vel kemen zet ne sel ket ouzor, mais zezo armat boutin, zezo dimp. Payet mem vize, c'est so dim. Drouet mem rayonali. Neuze kinigen meus gwellad ar jeu var an da chenze. Da la rede ar galout da aozan ar politik erezierc'het a rang bean toster deus an dud hag etre daouarn tud zo dilennet. An dud en RS ninke dilennet. Ze an dra gentor de la ret. Stuper hag meus kiniget kroui un dra zo gant ur gerd teknik un tammig un établissement public de santé régional, un ensavadur public vi yerc'hed randvroel, a vije archantaouet... Ur sort d'ensavadur zo vid pezel prenan douarou déjà. Ar même astra zo an vet martze gant chilaouerien zo an vet EPF, établissement public foncier, a service de brenan douarou pe savadurioù, e breiz ve archantaouet an EPF just war vel elerioal gant un ebet deus an taioù a beiom dija, e breiz e part da tammig muior vid deg euro damzon, j'ai 1 euro dre an ezat, dre an ezat. E rand vro breiz, hag a zo laket barz ur c'hef boutin, evit chikour ar c'humunioù de brenan douarou pe savadurioù koz a zo da ren evesi, hag a gousfe regerd ar gumun. Bon, kinnig a ran ober ar mem astra vid ar yec'het, neket taioù ouzpen, zo... Kemer diwar an taioù so deja, loden... A jom fe breiz, a vije meret en un doare publik, evit gopran medicinet. Pez a velan mi ve, non eus ket bet amzer da laret ze, pur... Kalstraou. Mais mom vit ar pez a den deus ar vezeien famille, ar medicinet famille, et mom e pen an ent, ze neus ket trawar a venicidet liberal, rede goprane. Rede lakad un termen en abretant ar gwelan da penos d'ar frankizouriet a zo var an da chenze, rede gopran tut, évidemment d'ave en médecine, gret ve muior mui, evit en ober zo em muior a ran, a moment an a ran, kinnig a ran kemer an a ran aze, a chikour ive, gant an a ran ze, da groui, krezenou, publik, ade tier yerc'hed publik, evit gopran tut, andraze a goust regerd ar strolegechou lerc'hel, esore da rezo braz mat vel da onet a raon a pezon deus daret diesore vel just vid a rezo kreiz ar vro neke mem eustra setu a peb poezusan deus ar pez a zo bardal lezen hag ar pez a ginig an ive dreistol eve fe kemeret an divizouze gant dilenidi a neke gant teknikorien a zo o c'heulian ur folenad ent a zo bedurziet gant ur ministrerez e Paris a zo pel deus an da chen anera ket kalz foutre e gwirionnet deus ar pez ar c'hoarvez amañ ur vro ouzpenze redelaret mem stra zo bet ex-ministre jonj din e kark deus ar yec'het e korf daouvla a neke dechu ar blavez martze vo real martze vo chanj di chanj c'hoaz ya nimso hendrolien a baden barz penons hontekst hag a chancho mateze hag pugur vo zo at skinniet an a baden wespediou distabiltre setu kinnig a ran ad lakad a rand publik barz ar service publik yec'het
gant ar actress lezense, hag eve fait kemeret ar galoudze gant rand vro-breiz. Neke goulendrez gwirioù, kinig an draze, pugur Mahamad endro e c'hellobe an grel l'erral. En EPF, à zo krog WC, neus ket bet krouet des établissements publics fonciers régionaux et pepler. Krog et zo bet gant nebet rand vroioù de gentan, a pegur e oa dedenus e fedus e belaket e pleustre l'erral, greon mar mem estravid an hospital, a rededeon men emzizober deus galoudou en ARSU, a zo nan demokratel pen da ben, hag a zo o zonj ben ar fin, bean servij ar marchat, morse ne meus levet koz, deus ur gliniken, zeret diwar urz en ARS. Pa ginig en ARS zeri ur servij yechet e bepret bar servij publik. Piro defe gelen matre zeri kliniken plerin, syndika jouzo ar roulene an draze. Hag gise on ije a tapet ar marchat, evit an hospital publik Gwen-Gam. Neke begrit. Aneze, neke defedus. Rede kinig, ober kinig oal, vel peus daret, vo diestret a poud ar zinadurioù, mezo emskiant de se. Me ben ar fin e oa viteri ur seurt tabou, ar yachet a zo yachet pepiniar, non, a zo undra a rankom mer an astrol, ze zo yachet tout an dud, yachet an dud vunut, n'allant que mont en embregerechou prevez, d'ober vardro yachet, n'allant que kemer an ent, vin mont pel kenebet, hag e rankomat kemer ar galout var an bu e chou pemde, ze zo an ent da gemer, hag neke ar ministre zo e Paris a rev varekan vid ober vardro, nim zo gwez ar vardro an treoze. Gwelet aran ar men oze e hent, tamm e pen an dud, e pen an dud o deus rand be an dilenet, a gwelaze, don arim a ben. Marteze ur ger diouian, Caroline Trouillet, marteze diwar pest eus klevet pe diwar sujedal pegur komz meum deus kalz drao, met gure pinvik kenan an enklask hag e kinigant d'ar chilaouerien a chilaouerezet mont war lerien splant de len an enklask pen da ben, ben zo bern tachenou mam ket komz dre diwar o ven, met un drao spen da laret marteze, Caroline. Non, mais grol intéressant e pez neus kiniget gael, an dud ni même par sentiment da vout déposséder en temps de sa riehet, tema riehet, hag ar sentiment de tout an traoù e tout de lezenao a reoleno ve décidet deus gant ar pen ou braz pez o duir. Ben a fin ya pez o faltre ke ur duire da bout prederiet da kaout an digarou da mont d'ar vedicinet da bout prederiet ur duire me neke be respecté en arvar e ur duir tchen important e France. Bloave jouzo voe ranket mad France en classement Renap. Ya poene kaout diskolmou ya neke deiz l'arret duir divezan. Non, mais neus ket goul ganit reitou an diskoul moudem, Caroline. Vez ket neret gant se. Me ya ober taimou zo an am klask ya pez vo bravo mont da len apanadou. E galek pe e brezonek hag A ober abadenouel. Tu fais juste sur war me font digare c'hoast de gomz de ziet war gwagenou. Merci bras d'or hoto Caroline Trouillet, Gaël Roblin de Verdoute. Merci bras d'or Thomas. Tieno. A chui an eil labad en am gret e misere daouvil pemoar nugen diwar tem diskar an hospitalioù publik gant Caroline Trouillet oam kazetenerz evidar media dizal splan nenklask a oa bek kaset ben gant tud splan hag emban etre mis gwere a mis Gwen-Gol o daouvil pemoar nugen diwar sujet ar yehet er vro.
Andraze a adkafet war splan pik org da lennier e brezon tout. A Gaël Roblin a wag an emie conseiller ker e Gwengom. Gaël Roblin oberian war dachen a yehet. A ganeva kinig e de miz ewen dovil pem war nugen. Just war neva propose de hinig lezen evit ober un tolarnot rei da ranvro breiz bar egejou fiskal a ben stourm eneban dezerch o mezegel hag a lojeiz diach. Kal strau bedlard en diou abadenman a vo da atchilaou war radio breiz pik bezedach. Tcheno! Peur bal loch. Un abadenn gant Thomas Laken. Un dut ar vro. Ar vro un dut. Red e kredi a red e kaonerz.